moai le atunu pele I le loto malenga. O mai ese o tātou tāpua I atu I lo tātou atua. E laralangi o mai I o autou alalanga atu I le atua. I o autou pese atu I lona suafa mamalu. I mamalu I ate autou lona vi inga. I autou fai atu I le atua. E matua matautia oe I au ngaluenga. O lo malosi tele whatangawi vi atua I ate oe ita I ate oe. E fo atu lawa I ate oe le lalolangi uma. La tau te whai pēsenga I ate oe. La tau te whai pēsenga I lo suafa. Amen. Nganga pai ai, a fio mai e papa tiso ina le sau ninga lo atunu. Sei e wha matana no foina, mai au lulu folau I o mātou loto. I a mātou longono na tāpua I a te oe, I lea nganga a toa ma le wha maoni. Iesu wha ola ua mātou wole, matatalo atu ai nei. Amen. Amen. Pitu lewe inga o le tua o le a tātou toi via tuai, ma naia malelei lo tātou atunu nei, tu muai me tāua o mea ua fua ina fua. Pitu lewe inga o le tua.
O la tātou wifo, tātou puna nou luma le tua, ala e le tātou tālsa. Le tua pai ai, le tua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Le tua fōfōa na e fōfōina le langi ma le lalolangi. O le tua oe le aiso ua matanga e le aifo iso ngātanga. E sau le atu pulanga ma le atu pulanga e tu mau lava oe lo mātou atua e tō tasi. E mamalu e sili ese lava oe lo mātou ali. E le aise tasi e whaaluaina lau pule whai tō tasi le langi ma le lalolangi. A wā oe o le atua e vi ia I lunga e vi ia fo I lalo nei. E le ai fo I se tasi e tu ma te e lo lawa fina ngalo whai tō tasi. E fo mtapua I te ngata uma e wala tō tari tonu ma whātua tua I a te oi. Wa o le tua o le lofa fua e ke le nese lo tō sa a o loa lofa o sili lea mo I mātua. Mātua la ngona le nganga o le fia ma le nganga o le whaafutai le nei aso. O le nei lava aso wa tō whaina a mātua waulia mātua te malo loa I e ulufale tāpuai. Ma bevi I atu I ati oelo mātua tua. Wa whaasifo lo atu nu ma mātua punono watu I le whaafutai tele lo mātua te maa. A wawa e tai file mu mairi soi fua ma le ola. Mātua iai tāpua inga e le nei aso. Ia e whamanu ina lava lo suafa ma lo mamalu. Whaafutai tele le tua I lo wanga le lei. Tā pānoa lau e kale sia o lo atu nu o sa moi fi au mangaluenga o le lawa I aso. Tili alu pe mātou te au lia le nei aso. E wa aia le li ie le la o sulungi ai tu e fia o le lalolangi. Wa pe nalo o lofa ma loa ngale lei I a Samoa. Whawhetai tele lo mātou o tua. Soi fua manuia lo atu nu mai maunga te tele se o I maunga iti. A fua mai le ao le malona masi ofo. A mai se foi sui tofia le pale mene, pale mia marka peneta. Tai o e kalesia, o lau au fai ngaluenga, ta mā malolo, ma tina malolo, manu malo, o lo atu nu iso se vaenga. Whawhetai tele lava lo mātou atua. Ua malo a fua I lau o maua le nei aso. Talu lo lofa ma lo fa maoni a te mātou. Wa le ai aso mātou loto e whai pe ana e le fina ngalo ai. Pe ana o whea ngai lo atu nu mani whalawe lave mani whawhita auli. Pe tai le li ie, e vi ia lava lo angale lei ma lo fa maoni. Whawhetai tele I lo wha maoni a te mātou. Mātou iai I le aso sā mua o le nei foi māsina lono ono o le nei tausanga. Mātou iai le o ngā tonu o le wholau ngā loa tunu o le nei tausanga. Atu ma tepa ma wawa ai le li ie le umi ma le mamao le wholau ngā loa tunu. Ia e ofo au mātou loto. Tele nisi wafe moe le wholau ngā. Ai whawhetai tele lo mātou te maa. E te leo tu au noa ina lawa le soifua ma le ola o loa tunu o Samoa. Whawhetai tele loa nganga pa ia. Lea nganga lawa e tu mumusu ma whātonu wholau. Lea nganga o le poto, lea nganga o le mawhauwhau, lea nganga o le alofa. Whātino ina ai o mātou whi au mangaluenga. O ia lawa o loa tu mumusu ma whātonu tonu I o mātou wha moemoenga. Tu ai matangi olo I taimi o malawa lo mātou lini. Wha manatu so mātou le ato toe, wha mauti noa so mātou le taritonu. Wha whetai tele lo mātou te maa. Wha whetai lo fusia mo lo te mau ainga. A wanga lima ai lo atu nui mea mātou te loto ai. O le ngata le tautua ina le malo o e kalesia o a inga ma lalawhanga.
whawhetai tele lo mātou te mā. Mātou whawhetai le lii, ia wawhionga pa ia. Whai pēr lea matapasa masulu e whapoto maa oa o ina ai mātou. Mai se lo mātou wola whale whātua tua ina ia mātou sāwa wali au polo inga. Mātou whawhetai tele lo mātou te mā. A mātou manatu leli ie, loa lofa ma loa anga le leili aso, tele io taimi sa toe ngā ngoto le wholaunga. Pei tai sa e tua i matangi olo, o le mafua anga leo lo mātou au lia ma le manuia o le nei aso. Pāwhetai tele le taulanga e tasi ai afe. Yesu Keriso na ofo ato toa mai le soifua. Ma liu ma toe soifua manu malo, ua whai le wha moe moe, ola mo lau whanau. Se taritonu ma whātua tua, e maua e ia le ola e whawawau. O ia lava mea le li ie, mātou te whamanu ina ai lo suafa ma malu. Whawhetai tele lo fusia ma louta mau a inga whasoe so se mea. Tele io mea mātou te whiavivi i ma whawhetai ai. Ka ngai onge mau whauwhaunga e mātou e sula ina lo wanga le lei, awa e sila fia le nganga o lo atunu. Whawhetai tele lo mātou te mau. Mātou whapea whātasi e tuia le nganga le fia ma le nganga le whawhetai, ia tu mau ia te oe lo vi inga e leo noa. Nei mai o atu le whawawau lawa. Pa ma ngalo le i whonga lo atunu. O se atunu e po nā mai la i mātou. I le to malau ina o mātou wamio. I le atai mi le li ie se o mātou whai unga e whai. Whai o mātou loa e ngalo oe lo mātou ali. I le whai o taimi o whai o mātou loto ai tu ulau whina ngalo. Ka mālo whai alofa mai ma e whama ngalo le i whonga alo atunu o Samoa. Mātou te talo e iai o mātou vaivainga. E iai foi o mātou whale tonu. Te leo taimi mātou te tutusi lima. Wa sau sili o mātou manatu ma o mātou langona. Ua mātou le sawa wali au polo inga na e tuina mai mātou te sawa wali ai. Mātou te talitonu leli ielo o mātou si pele tai lau fe au ma lau ngaluanga. Awale tamae ma lielo fina ngalo. Pa ma ngalo mai le i whonga alo atunu. I tofu lawa i mātou mo mātou e se. O e lawa o le atua te sila fia me lilo malawa. Alofa mai, ma e wha ma ngalo le i whonga o lau whanau. Vea ia le toto pa i olo mātou o li o Iesu na ma liu lunga le sa taulo e sau ina ai o mātou ele lea. Mātou re talo ma le loto wha maulalo, sila alofa mai o whonga i lo atunu. No lato puna no wai ma le atina ina o le malo e maiso e kale sia o nuu malala whanga. Ta malo whai e iai taimi mātou te le mauai ni mea. E iai foi taimi e tau sa ili ai lo mātou li. Pei tai o mātou tali tonu lava o louta mau a inga i so se mea a lofa mai ma lilingi mai. Pa manuia i lo atu nuu o Samoa. I ona tai maona waenga uma lo mātou ali. Iai au whamanianga. Mātou re talo leli ie. Mana tua nei o mātou uso i lo ia ai o puapua ngatia. O ta mā matina o whaata o tolia le lātou. Mātou re taritonu lava e le ai lava se si tō manga. O nā o e lava o le fō mai sili le tino le nganga le mawhau. Mātou re talo ma le loto te e wha malo loia te lātou. Apa atu o awa lofa. O ai o fia maua lau so soani so se mea lele ie. Anga le lei ma ia e alofa atu. Alofa ngia le tau ati na e ina o lo atu nuu. Anga le lei e o lo lato fia maua lau so soani. Mātou re talo le ta malo fai au mai alo fi le mu. Pato fi le mu ina ai mātou. Mātou wa ai le nei lalo langi. Te leo atu nu o lo sa ili le pule lo male malosi. Mātou taritonu lava o e lava o le pule to tasi. Ia e anga le lei mwha toa fi le mu ina e lato. Alofa mai tapua inga
alo atu no ile nei aso. Ia tō whasi lo taua whale nganga le ta malo whai. Mātou tali tonu o e lava o le punawa i ola. Ia maua ni nganga mo oe malo mlawa mamalo. E tu maua i pēlo mātou au nanga i lawa fionga. Mātou re talo se taimi whai tau lawa fionga pa ia wha mala malama. E upu foi mātou te mawhau leli ia le tangata e vai. Pa moe i lo mana leli ia. Ia ua se la ngona mo lau whanau a mai se lo atu nuu. Ia mau ole whialo whane o lo mātou atu nuu nei leli. O lo fina ngalo lea mo sa moa. Ina ia mātou whioe ai ma ngalo lue whatasi. Whaia lo fina ngalo lo mātou o li pe ona e tofi ai mātou. Tofi mati ute wa e tofi ai mātou tai tōtasi. E angale lei lo mātou li. Whamanuia ia sa moa mai ona ao se ioi ona iu. Iesu whaola ua mātou wole ma te talo atu ai nei. Amene lo mātou te mai o le lang. Wa ia lo sua. Ia o mai lo malo. Wa ia lo pinangalo ang e na wa ia. E fua i mai a te mātou da sine ai tau maleas. Ia e whamangalo i a te mātou. Loi nati e wanga lea mai a te mātou. Koe tai nei mātou pāsuso. E lau lea ia mātou paia. Vai o malo malemana. A soa malemina e pau pau. Amen. Lua se lau walu sifuru le vingo le tua le a tātou toe via tuai. Au whaitau le tusi sā o sili lo na ngā. Peise sulu ia te au, whaasino me te tau. Lua se lau walu sifulu le vingo le tua.
Tātou tus whai tau mua ma la maua mai le whengai tuai. Le te profeta Hosea lona mtau poe ono. A mata le whai tau mai le whai upo e wha. Ia wha umale nei le soni. Hosea lona mtau poe ono. Tātou whai tau whiawa wai mai le whai upo e wha. Ia wha ngata mai le whai upo e sifun maltasi. O awhionga pa ia lo tātou atua. E wharai mai, tia e se mea o te whaia i ate oi. I o tae, tia se mea o te whaia i ate oi. O wawa pei o le puao le tae ao la o tau ami o le lei. E pei o le sau foi le vave ao na mawai atu. Wa o le alofa o te loto iai, ai leo le taulanga. Ia i loa foi le tua sili lea i lo manatu i taulanga mu. O kili ata o le ai lea e whai lea mi o le anga. O le leanga o le toto. Wau i loa i le ainga o Israelu le mea matua le anga. Wa iai le whaitaanga o Elfaraima wa le anga Israelu. Tai, utumo oi lava le silselenga tai. A kusia ta whaanga i lonu. O le vi inga o le tastol paia. Ia vi ia le tama le alo ma le anganga sa. Amene. Tusi lana lua le amo mai le whengai ngafou. Tala le lea Isu Kerisa na tusia mātaio. Mātaio lana mtau e iwa. A mata le whaitau ma le whaiupu e iwa. E ia whangata mai le whaiupu e sifun ma le tolu. Tala le lea Isu Kerisa na tusia e mātaio lona matau po iwa. Iwa e amata ai le whaitau, whaangata mai le whaiupo e sifun ma le tolu. Sila mwhaafonga o le au whaitau wina le tātou le soni. Ua maliu ese e Yesu i le mea, na sila fia le e ia le tangata ua nofo le fale tali ai taulanga. O mātai olo na ingoa, ua whape atu i ate ia, ina muli mai i ate au. Tula ia i leo ia, o muli atu i ate ia. Mo te oto ia i le fale e tau mafa, whauto foi, o le au te lona e to tele mai wanga sala wo mai. Lato tau oto e ai whatasi mai Yesu maoto. Wa i loa le au farisaio, o na whai atu ai leo i ona soo. Sia le mewa ai whatasi ai la o tau ao, ma le au te lona, ma wanga sala. Awala ngona e Yesu, wa fetalai atu leo o ia e ate lato.
I lea o ngāle fo mai e malolo, na o e mamai. I nā o ia ia o ao, po le ale o winga o le upu, te loto le lofa e le o le taulanga. Wao te le isau e wala au ye wa meo tonu, a o e wa ngasala ina ia lato salamo. Talo lava i le nganga pa ia o le tua ina ia whapapula, wha malama, pa i tau wina o le nāthionga pa ia ma le whengain kuai, a toa ma le whengain ngafong. Ia tō mau pēa ia te ia lona vi inga, ne ia o le whapavau lava. O le tātou tau langa lilo. Papa ia le nei taulanga wa sau nia maofo ina e lau whanau. Vai ngara malo si o whata toe tau tua ina ai lo fina ngalo. Mātou te tali tono e i titi ma whatau wa. E le ma whatusa tusa ma le taulanga na e tā pena ina. Ai e alofa mai wha mole wha ia i le malana foai. Papa ia whatasi malo mātou wola au auna. Iesu wha ola wa mātou wole ma te talo atua i nei. Amen. Lua se laus fulmaleiwa le pese o le atatou toe vivia tuai. Lo mātou ali ie ua mātou tau mawhai, ia lulu, ia le fua le lei, e tuina mai. Lua se laus fulmaleiwa le vi ingo le tua. Oh
launga i le soafa mamalu o le tua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Le matua le whai launga le amoa mai le tusi sa o tātou whai tauina, mai le whengai ngatuai. Tusi le perfeta o Osea, lona mata upo e ono, o filifilia le whai upo e ono. Whai upo e ono lo iai o lo whapea mai. Wao le alofa o te loto iai, ai leo le taulanga. Ia i loa foi le atua sili lea i lo manato i taulanga mu. Wao le alofa o te loto iai, ai leo le taulanga. Ia i loa foi le atua sili lea i lo manato i le taulanga mu. Ina ua o ese mai le nu o le tua mai Israelu, mai ai kupito e oi le nu ua fola ina. O na tu le tua ia Israelu, tu la fono e muli ai, tu la fono e fai ma tai tama, e tai ina ai le nu i le tua, ma lana fionga pa ia. O na tū foi le iai e le tua le polo inga nu melatasi. O le polo inga nu melatasi o lo tā ua. I le teo tele no melo na mta upo e ono fai upo e lima o lo whapea mai. Ia e lo whaatu ia iova lo atua. Ma lo loto atoa, ma lo malosi atoa. Ma lo nganga atoa. Ia e lo whaatu foi le lua te tua oi e pei o oi lawa. Ia te oi. O lono winga. Wa uma ona whai loa mai e le tua. Wa uma ona tā mawina e le tua. Wa uma ona whata oto e le tua. Le ala fua. Ma le mea te tau ana muli ai le tangata Israelu. E whaatino ai lona loto alofa i le atua. Ma lona loto alofa i tangata. A toa ma e la tau te tua oi. I le matua nei o lo i aile. O lo fesilingia e le atua. Le alofa wha maoni o tangata Israelu. Ai mai se lo lata o ola whai taulanga. Po whea le mea wa whai ai. A o le a fo le mea wa tupu ai. O le vasili. O le mea o le taulanga. Le mea o le taulanga. O le taulanga o whata taulawa i le atua e sipsiri ese. E whai ma whai longa o tāpua inga o vi inga ma watu o me o tauto ai. I le whale nganga o le taulanga o se osi taulanga e whai masui o le noe no posala. Pe mo le wha mamaina. O le awala fo i le tautua ai le tangata. Wha tua i le tua. O le taulanga foi. O uma ona whaatonu ina e le tua. E whai taulanga tua le tangata i le tua. E pei o nā fua mai a pelu makaino. O le vaenga mua o le mutua. O lo whapea mai le vaenga mua o le mutua. A wao le alofa o te loto iai. E leo le taulanga. A wao le alofa o te loto iai. A leo le taulanga. Ai tisaya mercy na sacrifice. I leo whapea mai le tua a mea awana i te whaia ni taulanga.
A mea whai a tele, whai a lava le taulanga. Le ai. E iai le mele tua e a laio na fua, ma fua le loto o le atua, i le whainga o le taulanga na i a te ia. E le mele tupu. A tato wawa ai i le whainga o mole meo le lu au i te suawai. E se le maa nei au lona tāpena ina. Ma lona ngase se ina. Le whainga o le lu au. E matua sao nia le leili tangata na te ofuina le lu au. E wha ma le lau lu au. Ona wha ofu le o alofi lima. Ta saa iai le pepe wa uma ona wha angiangi ma wha masima. Ona lau tua le i le lau whai ma le lau ulu wa uma ona langilangi. O le wha moe a lai ona lau tua. Ia afi malu, ia malu puipuia, a wana iai se mea wha le tonu. A vela mai e le iai se papa ioa, le iai se sa lafa, ai la poto le lei, ma manongi le tau mafa. I le uma le fia tau mafa i o tangata. Ai se a. O le lei o lona tāpena ina. Mai se lona ngase se ina e whawhawhine tō anga lona whaina. Ai a whai o le luau e le lei lona lautua ina. Ma le lei lona tāpena ina. O le mea tupu e le ngata e mū le luau le lei se tau mawhai le fia fōni tangata e tau mawhai. E tau whape nā se la ngona le whai launga. I le mele tupu. Ma le mele fina ngalo ai le tua. Ia Israelu mo le whainga le taulanga. Ina ia le lei le whainga. O le luau, o le taulanga lea. O le lau whai o lo lau tua ai le luau. O le alofa lea. O le mele tupu ia Israelu. E whai o lato taulanga. I le aise alofa e lau tua ai. Wana ona whaatino. E le aise alofa o whaia. I le o whaia ma se loto iai. Le mele tupu le whainga o taulanga e tangata Israelu. Wale ma malu le whainga o le taulanga. Wale wha maoni le o singa o le taulanga. I le mea maasani ai e whai ma le loto a toa iai. E le ti o na wha pēr mai le profeta pēr le tusi sa o tātou whaitawina. E wharai mai, sea e se mea o te whaia i atu ai. Iu tai, sea se mea o te whaia i atu ai. A wawa pei o le puao le tai ao la o tou a mi o le lei. Wa pei fo o le sau le wawe ao, o na mawai atu. Se alo na winga. Wa na au se ngalu na o na whafua le fati. Wa whata alonga i vai le whai o le taulanga, le whai o le angasala, ai wha moe le maa moe osi ai. Wa manatu whātau waa, i le tāpena ina ma le ngase se ina, ma le sau nia le leo le taulanga, mea lea leina le fia le tua. Na alai o na whapea mai, Israel lue o le alofa o te loto iai ai leo le taulanga. O le alofa. Dono winga Samoa ai. O le fina ngalo le tua, a whai le taulanga, ia whai ma le loto wha maoni, whai ma le loto alofa, whai ma lo loto iai, le mea wa e whaia mo le tua, whai taulanga ia te ia. Le tusi sa o tātou whai tawina,
pusi al perfeta. O lo fa matala mai ai le fai poi poato le perfeta. I le fafine talitane e ngoi ako Mary. O le fa tusa o le fai poi po le tua ia Israelu. E ala i mafutanga fale unga liing. I le tau singa o le whengainga ua uma o no sia. Awa le ngata i lea o ingoa whanaua ko Mary ma o sia. E wha matala ai lo lato le alo lofa ma le lefa maoni. Whengainga ma le atua. O le tama matua o Israelu. O lona winga o lona ingoa. Le atua na toina, le atua foina te toe aveseina. Au mai e le atua manuia, e toe ava ese le atua manuia. O le teine lona lua, o le teine ingoi alo ruama. O le winga o lona ingoa. O te matua aveseina i latou. O te le toi alofa iai. Lona winga Israelu, a o tau le toi maua le loto fo te ifa ma toi foi, e le toi fia le tua ia te o tau. Ma le tama muli o lo ama, le winga lo na ingoa, e le o so o tau atua au, e le o so o tau nuu, ia o tau. I le o so tau tua au e le o so nuu o tau. I le fia whai nuu le tua ia Israelu. Pe a le wha longo ma leo sustai. O le wha moe au tū. O le tusi al perfecta. O le tau atu lea i le nuu Israelu. Le wha masinonga pa ia le tua. O le ao o mai. Talu ai. Le wha maoni. I le whea ngainga wa uma ona o sia. Lo lato i fai tupua ma le fai taanga o le mea pito i sili o na le fia iai le li. O le vaianga e lua o le matua. Vaianga e lua o le matua lo whape mai. Ia i loa fo i le atua e sili lea i lo manato i le taulanga mou. Ia i loa fo i le atua e sili lea i lo manato i le taulanga mou. An acknowledgement of God rather than burnt offering. O le tofa manino menei o whonatanga. E iei le langona foi lele. A e iloa se mese se, ma e iloa se angasala, a e te le whaalia, o lo angasala tele le iluma o le tua. A e le whaalia se mese se, ma le whaailoa se angasala, o lo angasala tele le iluma o le tua. A o lo whaali o le angasala, ma whaailoa le me moni, o lo matua e sila fia le leo le tua. You know God very well. Pe a whai e te whaali le angasala, ma whaailoa le me moni. O wā foi o le atua o le ami o tonu lawa ia. O le atua o le alofa muti vale lawa ia. E fia i mea malama ma mea moni. A ele fia le tangata e leo sustai, ma le tangata e le whaalongo. Ele fia iai le atua. Na whaatonu ina e le atua saulong. E alu e wha umatia le tupo a kako. Wha umatia le nuu. O manu o mea uma o iai, awane iai se mea wha sau. O le mea na tupu o le wha longo saulo i le wha tonunga. O le whaia e saulo le wha tonunga le tua walua whailo na loto.
Wa ia le whaalongo le whātonunga le li. Ua nofo ma whaasao, povi, ma moe, atoa ma le tupu. Wa leo si ustai le whātonunga le li. A le atua. Ona whai mai leo le atua ia Samuelu, se alua e whai a Saulo. O ala manu e whetari ngisi mai. Ona alu leo Samuelu wa whai a Saulo. A sau le tali a Saulo ma whape mai. O manu pepeti wa whasao ina. E osi aere taulanga i le atua. O mea wa uma ona whasao ina. E osi aere taulanga i le atua. E sao le mea. Sa moa e sao le tali le tupu. O le mea ofo ai le loto ma le nganga. Sila fia le lei e Saulo, ma ona i loa le lei, le fina ngalo le atua. O le sila fia le atua, le loto ma le nganga le tangata, o mana tunatunga, ato a foi ma ngaluenga umala. E sila fia lo savali, le sila fia lo tu, e sila fia lo tamoe i loa. La le fai salamo o leo le mea lilo, o iai le silsili ese. Sila fia le atua. Ai se a. Ai se a wa fai e ma excuse le nei mea le pepelo. Ai se a wa fai e ma alofanga le pepelo i le atua. Ala sila le li. O povi ia ma moe ia lena pasao. E leo ni mea e osi ese taulanga. O mea lava mo lona ia le lei. E osi ai mea lona lava ainga. Mo le manuia lava o Saulo latou. Ai leo ni mea e osi ese taulanga. O le mea whaingata. O le tupu o Israelu. Ai ona whao ngā le suafa o le tua e. Pupuni ele mea manao ai. Whai ele mea loto ai. Samoe. E leo le mea foi le tupu si o tātou atunu. E leo le mea foi le vesi ai. E se sa ili tufa le tamau ainga whasoa i e mātiva tangata lau tele. Ai se marana o tu sa o lava i a lātou lava tanga. Ai se sa ili le amia tonu ma whai o le fina ngalo le tua. Ai se sa e ufufi le angasala ma whai o le fina ngalo satan. Peleo le mele le vesi ai. Au fe e le whawai le tua Samoa. A whai o whawai le tua Samoa o te loto i le tua, o te alofa i le tua, ma le loto atoa, ma alosi atoa, a nganga atoa, o wha moe lea. E o whaatu le lotua oi e peio, oi lava i atoa i. O le unga le tala. Na wha umatia e Samuelu le tupu a kaku. E whai mai Samuelu i a Saulo. Saulo, ua feta lai mai le tua. O le usitai e sili le ngā o le mamu e pua. A o le whaalongo e sili lea i le taulanga. Talu ai ona ua e le usitai ma e le whaalongo, ma e le whai alfi ngalo le tua. Wa e tu la fwa i ate ia. O le me le ua whai mai ai le tua. O te tu la fwa i fo i ate oi. E te le toe whai matupu o Israelu. E o le whaavavau. Ia i loa le tua. E sili lea i lo manatu i le taulanga mu. Pe leo le winga lea Samoa. Na o se tua lalo le tala le lei. Whai mai le whetalenga i Jesu whengainga whong. Te lei sau mo e a meo tonu. A o e anga sala ina i alatu salamo. I lea o ngāle fo mai e mai. I e malolo na o e mamai.
Tofia e Yesu mātai o e mulimuli a te ia. O mātai o leisi o na ingo o levi le atali o alfaio. O lana ngaluenga o le alafonga o le telonga. O le faiva e pito sili na inosia tangata. Na wala uina e Yesu e mulimuli a te ia. Tu ule ngaluenga o lo iei o lo fai le alafo. Ai mulimuli a te ia. Na talia ma le loto whaftai e mātai o le wala au. Tu lunga alu. E leito e te paitua. Na i longa lo na fia ilo na tofi fau. Ina wa ia whaia te ainga tele. Pa mawai ai mana wo. Na iai Yesu risauninga lea. Na afua ai o na tausu ai ma tusi lima le au farisaio. Ma le au tusi upu. Ia Yesu. Whai mai leo Yesu i le au farisaio. I nā o ia. Nā o e o hao. Le ale winga o le upu. O te loto i le alofa ai leo le taulanga. O te le sau e wala au ye wa amio tonu. A o e wa ngasala ina ia latu salamo. O lona winga pe a whamatala ina. A whai o mātai o mana wo tangata ngasala. O le ngalue ngā Yesu o le fo mai o nganga. O lana mata whai o ile o le wha malolo tangata ngasala. Peitai o le mele tupu. O le mui ma le tusi lima o le au farisaio. O le whaia fo ia leo le ngasala. Tasi le whawhita uli o le tupu nei. O lo tātou mui, mo lo tātou tusi lima. Samoa e tolu wa me tāua o lo le tusi nei. Mua o le salamo. Lua o le whamasinonga pa ia le tua. Ma le tolu o le alofa e toi fuatai ai. Me ia e tolu. E mawai le awanoa le tangata e toi fo i le tua. O wā le salamo o le liliu lea i le tua. Toi fo i le tua. O le la foa i leo mea matanga ai whai al fina ngalo le li. Salamo. O le whamasinonga pa ia le tua. Ioe, e te tau ana whamasino. I le te tau ana tu whauina le tangata e whai a pēr le angasala. Whamasinonga pa ia le tua e te tau lawa ana whamasino. Ma le tolu, o le alofa e toe fuatai ai. O le au tū lea ma le ute o mea uma. O le alofa. O le alofa wha maoni o le tua i le larolangi. Na ui awina mai ailo na atali pele e toe tasi. Na maliu, ma fasio tia, ina ia ola oe, ola au, ola i tātou. Wha maangalo oe, wha maangalo au, wha maangalo i tātou. Wha moe lea. A whai e te toe fia fo i le li. Tātou maua le loto e salamo. Ta lia le whaamasinonga le li. Ia maua le loto alofa. La le apostolo Paulo i lana e kālesia Roma alofa pe mai. Au manu malo, wa tātou manu malo, ia i mai nei mea umalawa. Ona o ia wa alofa tele mai. Wawa o mautinoa, le mawhaia le oti, le mawhaia le ola, po se isi lava mea, po se mea atali, o na awa ese mai le alofa o le tua, o loo ia Yesu Keriso lea mo tātou. Po le alo tātou o ese, e alofa lava le tua ia te oe mau. Po le ale tele o tātou whaingata, e wha maoni lava le alofa o le tua. Samo ai se a e tātou te le whapea i fo ai.
Le atu ai o te ofo ina atu lo uola, ma tau langa i atu e. Ai se a tātou te lea at midnight ma whape ifo, le atu ai o te ofo atu lo uola, ma tau langa i atu e. A whai o lewa maliu Yesu, ono o tātou angasala. Ai se a tātou te le ofo ai o tātou. Aso o to toi o lo tātou ona. Wa uma ona whatauina oi. Wa uma ona whatauina au. Wa uma ona whatauina i tātou le toto o lo tātou. O li i whaola o Yesu Keriso. Ei upo le pese o le. Tusi pese le kalesia. Se lau tolu se fulu malelua. O lo whapea mai. Yesu le li ie. O te tui nā atu nei lo uola ma taulanga. E pa ia malelei. A whai le tu toi na yaso molo tātou ola au na le tua. E le mawhai o na ofolo uola mo le li. Tātou te mau ai whaamonianga. Ia soifua ono e Yesu. Amene. O le a tātou whai o le pese, se lau tolus fun malelua. Se lau tolus fun malelua le pese, o le a tātou whai wai.
le alofa tunoa oe le atua le tamā, le file muolo walo Yesu Keriso lo mātua li. Le mawhutanga malo nganga se o le whawawau lawa. Amen.